Dagiti sarsarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsarita tayo ita sardam ubing. Apakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagot mi kada kayo. Ala ubing dumngeg kayo. Bueno ubing agulimek ken agtalna kayon. Tayrugi tayon ti sarsarita tayo ana paulwan. Ti sorpresa para ken ni Bongbong. Apag isulaeng ti matmatgedan dagiti dadakkel ni Bongbong para iti panagbiagda asang kapamilya. Isu asaan apulos a maited dagitoy. Ti anyaman akid dawon da Bongbong ken ti kabsat na. No paikasta, nagtalinaed anasingpet da Bongbong ken ti kabsat na. Kadkas inauna nga anak, kanayon latta nga ar-aramiden ni Bongbong ti pagrebengan na iti pamilyada. Iti may sangal daw, umadani ti may kasangapulo kat 5 akasangay ni Bongbong. Kat amin nga arapaap mo. Sigurado ang magunod mo? Apaman asumangbay ti panagkasangay mo. Ha? Agpaiso ka diti bagbagam? Uwan, apay, di ka mamati kanya? Mamatiakken ka? Sigurado ka? Wen, mamatiakken ka? Nasayaat no kasta, Bongbong. Agpakadak nga ruden. Baliwak tumanin ti agpakitakan ka. Mabitlaang! At dapay damagak! Mabitlaang! Mabitlaang! Naitagtagainap ko mananday dyan, babae. Sino nga ta talaga day dyan? Kanayo na may tagtagainap ko. Kat ibagbaga na matungpal ka no amin na giti arapaap ko. Madlaw anaragsak ka, anak ko. Siyempre, ananang. Ngamin, umadanin ti kasangay ko. Talaga apadpadaana mo na. Un ananang. Anyat amok ngay. Amangan numatungpal itan ti arapaap ko. Nga igatangan dak iti computer ko. Ha? Uray no day talahangan ti isagot yung kanyak. Iti umadanin akasangay ko. Computer. Tapno maaramat ko iti pagadalan, nanang. Manong, dandanin ti kasangay mo Un Pauline ading ko. Kat amom. Namnamak a computer ti irigalo kanyak datatang ken nanang. Ha? Maaramat ko day jay ti panagadal ko. Ken oray si ka ading. Mabalin mo abuludan kanyak day jay no bilang masapol mo. Agpay sa manong Wen, saan kunto iimot ken ka ti irigalo datatang kanyak a computer? Madandanagan Fredo. Kanayon nga ibaga kadata ni Bongbong a computer ti kayat na asagot takan kwa na. Inton kasangay na. Wen, amok day ta Marta. Kat pampanunutek mo no kasano ti aramiden ta. Anya nga iti maaramidan ta. Awan apulos, Fredo. Ta saan tayo abak nang. Sakit duadakin ni Pauline nga agad adal. Marigatan ta no kisayan tapay laeng ti para kadagiti na budgetan akasapulan dito'y balay. Sana balay. Mamati ka masolbar mutla ang terapaap ni Bongbong. Basta saan ta ko maaliwayan a pambantayan ti anak ta. Matungpal, Fredo. Talaga akas ta aramidak. Nang ro na ta siyak matla ka na yun ti makakitkita ken kwa na. Manong, inton bigaten ti kasangay mo. Un ading ko. Sigurado magagaran ka na niya. Un namnamak ngamin nga danton computer ko. Takas ta ngamin tinasaw edi dananang ken tatang. Anya?
Naganus pa'y lang ti panunot mo. Iso adi mo pa'y maawatan ana imbag. Ngamdom tang to ti kanito, maawatan mo't lang ti amin nga ibagbagak ita. Magustuhan na nga tatiin sagot takan ko na, lakay. Man nakaawat ti anak ta, bakit? Patsik ang maawatan na ta. Magustuhan na ti sagot ta. Fredo, Agtalag ka kumakanyak, Marta. Nasirib di anak ta. Kat maawatan na lakit di. No apay akas di tinsagot takin kwa na. sapay la ko mga rod, Fredo. Tapno saan nga agsakit tinakam na. Nangaton di init. Naladawak anak karinga. Bumangon ako. Ha? Ada nakabungon asagot dita. Ay, masigurado ka sana computer dita. Anya nga ta dito eh. Lukatakman. Alkansya. Ada nakasurat. Basaag. Bung anak ko, saan mi akabailan nga ipaay tikid daw mo a computer, ita akasangay mo. Daytoy nga alkansya, ti insagot miken ka, ta dito ito ti pagtaudan, ti paggatang tayo iti computer mo. Happy birthday. Amo ko no anya tiket asawon da tatang kenanang. Agurnong kami iti igatang kunto iti computer. Day talakit diti kayat nga ipasimudag daytoy asagot da kanyak. Saan nabalin nga awan pa'y computer ko ita? Tama siguradok ngayon ton sumaro nga akasangay ko. At danton computer ko. Agyaman naktaman nakaawat ka, anak ko. Una nang, maawatak ti kasasaad tayo. Kahit makaurayak. Ay na, talaga na singpet ka, anak ko. Awanan ti makunakpaykan ka. Ngin, tulungan dak ka di nga agurnong dito insagot yung alkansyak. Tapno makagatangak ton iti computer ko. Wan, anak ko. Agtitinulong tayo. Awan nukastangawan pa lang ang computer mo, bongbong. Laos kan Sana bali Bren. Tainton sumaruno akasangay ko. At danton computer ko. Awanan! Di kan mang namnama pa'y. Ha? Wait! Saan kan to namadan iti computer? Uray putem timbagakan ka. Kunak tumot nga minken ka, Marta. Man nakaawat ti anak ta. Isungarod asyak, rinugyakon at ininagan ti alkansya na. Lakay. Pag tinulungan ta, bakit? Tapno maipaay ti rapaap ti anak ta. Wan, lakay. Tapno saan ang maupay di anak ta. Kat inspirado latta nga agadal. Batang! Kita nagdagsinan ti alkansya. Sigurado nga umdas daytoy na paggatang iti computer ko. Wen, anak ko. Noan yan to man ti kurang na. Supusupak ton. Tapno matungpalin ti arapaap mo a computer. Ang makatulong kin ka iti panagadal mo. Saan la siyak ti agnomar tatang? Pura ni ading ko Paulin. Fredo! Kartingam! Ipantan ni hospital ni Pauline. Tanag nga to tigurigor na. Sakit sa balin tilangana. Anya? Agtignay kan Fredo. Ipantan ni hospital ti anak ta. Diyos ko. Diyak laing pagarup anading kiti inauding anak ko.
Itaapo. Kasapulan mi tidakkel agatan tapno umdas agastusan mi kan kuana ija ospital. Kasano kami langatan, Diyos ko. Di na kami kumabaybayan. Umayak lagala kadagiti masapul ija ospital. Nanang, saan ka ngagsangit? Bongbong anak ko. At to'y ti alkansyak. Ti urno paggatang ko kumay ti computer ko. Aramatan yun para ka ni ading ko. Anak ko. Alan nanang, mas kasapulan ni ading ko dahito yung urnong ko. Agurnungak tumanan iti sa bali. Iso nga alaan yun dahitoy, tapno da maaramat ni ading ko a Pauline. Inaramin ni Bongbong dayta? Bakit? Wan lakay. Iso nga dan umdas agastusan tayo dito ospital. Anyan. Nagsingpet at talaga ti anak ta. Idinapan at awan pay lang akayat na ti maadaan iti computer. Ngam itata nakita na amasapol ti kabsat na ti kwarta. Inted nan ti urnong na. Man nakaawat at talaga ni Bongbong, Fredo. Nakasingsingpat ti anak ta. Marta. Mapaagasan tan ni Pauline. Gapoy ti kinaanos ni Bongbong. Kunakla no makagatang ako ni ti computer ko. Tapag iso ko man ti urnong ko. Angam, adamot gayam sa bali apakaaramatan ti kwarta. Angam, sa nabali na. Tani ading kumat, tinakaaramatan na. Ha? Saan ka nagliday, Bongbong? Sika? Wen, sika ti kanayon ang maitagtagainap ko. Ti kanayon ang mangibaga kanyak, ama tungpal ti amin nga arapaap ko. Siyak nga rod, Bongbong. Saanen at agtagainap ti panagparangkokan ka. Takayat ka nga ipaayan iti kungkuna, gapo iti ipakpakitam a kinaimbag kan kinasingpat. Ha? Ti arapaap mo a computer kat magunod mo. Kagiddan ti panagimbagan ti kapsat mo. Dayta ti gunggunam, gapo iti kinaimbag ti panagpuspusom. Bongbong anak ko. Dayta ti sorpresa miken ka. Ha? Computer, tatang? Wan, anak ko. Adda na saya at ti panagpuspuso na anang itad iti dayta. Para kanukan ka. Ha? Amunak tinangtad iti dayta, nanang? Mas daaw kami matkin ni tatang mo. May sa nakapimpintas, ken nakaem-ema a babae. Gunggunam kano dayta, gapo iti kinasingpet, ken kinaman nakaawat mo. Anya? Dayta ti agpaiso anak ko. Iso anak karagragsak kami. Kat, agyaman akmat, manong Bongbong. Tatinulungan na. Awan anyaman na ating ko. Kabsat ka nga rod. Katjak kayat nga dadakas sa mapasamakken ka. Tati kayat ko. Naragsak tay latangag deden na. Nakaskas da awlaan. Asino nga taday dyan na pintas a babae? Anang tad iti computer ken ka? San tayo napanunutin day jay, tatang? Nanang? Ading ko? Tinapatag. Naragsak tayo latangag deden na. Saanen nga imbaga ni Bongbong iti pamilyana, ti maipapan iti nagpakita ken kuana nga engkantada ubing. Tinapateg ken kuana ket naragsakda nga agdaden na asa nga pamilya. Ngem ammona no asino tinagtaudan tinaited ken kuana a sorpresa a makatulong kadakwada nga kabsat para iti panagadalda. Bueno, Bing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo. Nga insurat ni Ferdinand Feria.
Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo, takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.